Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kena keu hezie 16 tingkum 2023 bamai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Assam ge heturambe ki dilangbe Gauhati High Court gene North East State Assam ge child marriage against lam gene mpeumi je nimnime je mpat gai de ra hangge ziemmena ge kieme je chuna bail pei gai dai ne lei ze kacheu de lei. Zai Gauhati High Court Assam ge heturambe ki dilangbe gene sa ze, ai Assam ge Child Marriage Act kum 2006 gu pese hingde gene mpeumi ramme je nim ze kebang ge bang ze kai ze bam rabe ze pesie ma lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Income Tax Departmentme ne sa ze India ge lungme leine PAN card benai Aadhaar card ze link tew ra hangge nang sing lei ze kacheu de lei. Income Tax Departmentme ne tingtie ge PAN card benai Aadhaar card link tew ra hangge ntane free ne peipat ze bam de lei. Leusdu aipau chang dege 500 ai Aadhaar benai PAN card ze link tew ra hangge lu zai chuna Aadhaar benai PAN card link tew ra hangge kecharangkâng 1000 lu ze lamui de lei. Zai ai Income Tax Departmentme ne sa ze Indiaram ge lungme leine chagume ai permanent account number PAN card benai Aadhaar card ze link tew lei mak ti zaina keramkeu hezie 1 tingkum 2023 gene seu ze anui gu PAN card ze petâu nangbe ge teita tewdau lak du de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Income Tax Departmentme ne sa ze ai Indiaram ge lungme leine PAN card benai Aadhaar card ze link tew ra hangge ze nang sing lei ze sa lei. Zai chagume chuna riak chang ze ai Aadhaar card benai PAN card ze link tew mak ze bam ma, link tew ra hangge nangnui Income Tax Department gu website official gene du link tew dau dui, zaine chirunne mak ze dukan ramme computer dukan ramme ne du nangnui Aadhaar card benai PAN card ze link tew dau dui lei ze kacheube ranglia gai de lei. Zai Manipur Cabinet gene sam kampat gaibe sam zai tabam kanrobe recruitment chuna Manipur ge pre-primary teacher hangge mina 1140 je nang la lei ze cheu, zai graduate teacher graduate ge kaketeime tew ra hangge mina hang 500me nang la lei ze Information and Public Relation Minister S Ranjan ne Imphal ge mediame suage tattibe dam mai ge pau gai de lei. Zaine Turkey country ge getei ka'nchibe wangbe ge ’nripatme bau ziemmename ram ze rescue teamme ne sa ze chuna Turkey country ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe ze hechai kaksona ida leusdu building kaukeu ze zai building bakeu ze dapchimnime ziemmename ramme ai building kaukeube lung ramme gene chuna riak chang ze kangngabe lunei ze ’nrungriau ze ziemmename ka ramme ze seusau mak ze larei lei ze sa lei. Zaine The Risk Modeling Company Verisk gu estimate chai sui ze Turkey country ge getei ka'nchibe nemai lu ge wangbe gene ziemmename chai dibe benai ziemmename gu property heki gari zai kecham chambe crore ramme tew ’nsia nibe ze pemi 20 billion dollar riak gu lei ze kacheu de lei. Zai Verisk ne sa ze ai Turkey country ge getei ka'nchibe wangbe gene croreme tew ’nsia nibe zai ziemmename chai dibe pemi 20 billion dollar riak gumbe ge ziemmename chaibe gu insurance gene 1 billion dollar riak gu lei ze kacheu de lei. Zai UK, United Kingdom ge Russiame je hereitew ra hangge Ukrainianme ramme je Britain gu sipaime ramme ne ai Russiame je hereitewbe ge guli gimi cheu ze kaptuâ ’ncham ze penui je kaptau sing zai kapchat sing chî le ra hangge ze chuna Britain Armyme ne Ukrainianme sipaime ramme je herei rabe tak zai guli tei ’ncham rabe tak ramme ze chuna getei ze la lei ze sa lei. Zai British Defence Secretary Ben Wallace kacheubepeu ne sa ze Ukrainian Kyivme je penui ne kangngabe tew ze chuna Russiame je hereitew ra hangge Ukrainian gu sipaime ramme je hereitewbe ge gimi cheu ze tei ’ncham ze kaptuâ ’ncham chî le ra hangge ketei zai che ai kakedeibe runne mak ze Ukrainian sipaime ramme hangge penui ne Russiame je hereitew ra du gimi ramme chuna pei ze la lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Tripura State ge Election Commissionme ne Tripura ge henaikum tingkum kum 2023 General Assembly election bam rabe lam ge ze kedaloi de lei ze kacheu de lei. Zai Election Commissionme ne sa ze Tripura State ge namai kena keu zie 16 tingkum 2023 bamai ge henaikum General Assembly election ze bamchu gu de lei ze sa lei. Zaine Tripura State ge henaikum election bam rabe ge 3328 polling station lamui lei ze kacheu de lei. Zai ai 3328 polling station ge chuna namai election bam rabe ziegene Election Commissionme ne sipaime ramme je rei ra hangge lang gai kam ne lei ze kacheu de lei. Tripura State ge ze election bam ze desi ne ze bamchi le rabe hanggene zeu ze kacheu lei. Zai Tripura State ge chuna 60 seat lamui lei ze kacheu de lei. Zai Legislative Assembly ze tingchu nchat sena gene hegî nchat medai ria bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Meghalaya, Nagaland zai Tripura gu chau ne dui mei zai chaukiangname bau ne ngampat mei kacheube vote sei rabe za wang dai rabe kezingkeu hezie kena tingkum 2023 mai gene sei dai gu lei ze sa lei. Zai Turkish country ge getei ka'nchibe wangbe gene penui ki ramme tew nsia kam ni leu zu penui pum ringpatme bau hangge penui kela tew ze zai kangabe tew ze Qatar countryme ne mobile phone 10000 mput kai gu lei zai lang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Turkish country ge getei ka'nchibe wangbe gene ziemmename chai dibe 35000 peirei chai di lei ze cheu. Zai ziemmename bambe building ramme ze du 10000 peirei tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu state governmentme ne wang dai rabe kena keu hezie 27 tingkum 2023 mai dezaine Day of Polling, vote kai rabe mai lei ze declare tew gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu state governmentme ne sa ze wang dai rabe kena keu hezie 27 tingkum 2023 mai dezaine government tâtewme leine hangge saukantakbe holiday pei gu lei ze sa lei. Zai Pakistan country ge hênamkiangna kambaibe kiangna underground Tehrik-i-Taliban Pakistan, TTP sipaime ramme ne Khyber Pakhtunkhwa benai Balochistan province kacheube bam Pakistan kedei ge hezie nai nsangne Pakistan sipaime security forceme je hereitewbeibe ziegene Khyber Pakhtunkhwa kacheube bam ge force policeme ramme Pakistan gu bamme ramme sau ze tat kam de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ai Tehrik-i-Taliban Pakistan, TTP hênamkiangna sipaime ramme ne Khyber Pakhtunkhwa kelo ze capture tew ze guâ ne lei ze kacheu de lei. Zai Tehrik-i-Taliban Pakistan, TTP hênamkiangna sipaime ne ai Khyber Pakhtunkhwa benai Balochistan province kacheube bam Pakistan kedei ge hereitew zai ai Pakistan kedei gu security forceme je ka'nggibe ze pekeu tingme ne hang di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Khyber Pakhtunkhwa ge Pakistan kedei gu security forceme bamme ai Taliban hênamkiangna sipaime ramme ne hezie nai nsangne penui je nggi ze hereitewbeibe ziegene bam hing ze tat kam di de lei ze sa lei. Zai tat tibe tingkum kum 2021 kepaîkeu ge Afghanistan kedei ge Taliban sipaime ne pesie hingdie tei ze penui suisui tew wang gai dadege Pakistan kedei ge Tehrik-i-Taliban Pakistan hênamkiangna sipaime TTPme bau ne kahereibe zai ka'nggibe Pakistan security forceme je ntuabibi zai dibibi ze hang di de lei ze du kacheu de lei. Aigene namai kena keu hezie 16 tingkum 2023 bamai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.